Halo sobat, kali ini saya berada di kolam pancing Minapalo. Iya, Minapalo. Kolam pancing ini berada di Banjarkoripan, Desa Biantuung, Kecamatan Kediri, Kabupaten Tabanan. Di sini akan diadakan lomba mancing dengan target ikan lele dengan tiket Rp50.000. Sambil menunggu peserta lomba yang belum datang, panitia sibuk mempersiapkan ikan lele yang akan menjadi target para pemancing. Tak berselang lama, panitia lomba pun langsung menebar ikan. Serunya mancing di kolam ini, ikan akan ditebar sebanyak 2 kali. Ayo Madron. Sahabat petualang, ini adalah penebaran ikan lele yang kedua. Ikan lele sangat mudah untuk dikembangbiakkan. Jenis ikan lele yang dilombakan di sini adalah berjenis lele dumbo. Lele dumbo merupakan ikan air tawar yang sangat rakus. Tak mengherankan jika ukuran lele ini bisa mencapai sangat besar.